Na cit hadirin bahagia mungkin di ateueh segala kesatuan. Penetapan pengurus Majelis Ulama Nanggroe Aceh, MUNA wilayah Kabupaten Aceh Utara, terhitung 20 Januari 2022 sampai dengan 20 Januari 2022. Geutanyoe ka tatanggung tugas, saban lagée tugas nyang ureuëng awai watée geukheun dalam perang, geukheun dalam perjuangan, geubai'ah, geutanyoe tacok sempurna kepada ureuëng awai. Ulôn baca abu-abu nyang seuôt. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil Qur'ani imama, wa bil muslimina wal muslimat ikhwana, wa bil Ka'bati qiblata. Lôn ridha Allah Po lôn, Islam agama lôn, Nabi Muhammad Rasul lôn, Rasul kamoe, dan Quran imum kamoe. Ka'bah kiblat kamoe. Ureuëng muslim agam dan muslim inong, mukmin agam mukminah syedara kamoe. Insya Allah, uroe nyoe geutanyoe, ulôn sebagai nyang melantik atau untuk tapeukuat apa nyang kana. Jadi, uroe nyoe geutanyoe bersama ka tateurimong tugas dari buleuen Januari nyoe 20 hingga keu 27. Mudah-mudahan geutanyoe tapeubuet peue nyang neuridha lé Allah, tapeubuet peue nyang hana neuridha Allah, sama-sama tabasmi. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه.